Si sos de apretar o rechinar los dientes en el día o en la noche, te quiero dar un consejo para que empieces a tener esa conciencia corporal, porque el cuerpo te está queriendo pedir ayuda, te está queriendo decir algo. Si lo haces en el día y te das cuenta que estás apretando los dientes, frena, tómate unos minutos, hace unas respiraciones profundas, a tu ritmo, como te salga. Presta atención a esa zona en donde sentís la tensión. Por ejemplo, si lo estás sintiendo acá, bien en mandíbula, coloca tus manos en esa zona. Respirá y sentí con las manos qué te está queriendo decir el cuerpo. Brindale esa contención, brindale esa escucha. Con la yema de tus dedos puedes hacer este movimiento. Eso va a aflojar la zona, la va a liberar, le va a dar movilidad. Es un movimiento suave y cuando terminás volvés a lo mismo, sostenés para que libere, para que entienda que estamos a salvo, que estamos bien. Y si querés sumar herramientas, info, tips, cosas que te puedan ayudar en tu día a día para acompañarte en esos momentos de estrés, de ansiedad, de mayor tensión, te invito a que me sigas.